Aleluya, aleluya, aleluya. Perbahan idahndu Aku maka kam tek, Tomas, nina Tuhan. Malem tuhu-tuhu ate kalak si tek man bangKu, aminna pe la kuidahna. Aleluya, aleluya, aleluya. Tuhan ras kam. Berita Si Meriah rikutken Johanes. Imuliaken me Tuhan. Kenca Jesus mate i kayu persilang, karaben i bas wari Minggu Paskah, pulung ajar-ajar Jesus i bas sada ingan. Perbahan mbiar ia kalak Jahudi si erkuasa e maka ierukna pintun. Jenari bengket me Jesus, tedis Ia i lebe-lebe ajar-ajar e. Nina Jesus, "Mejuah-juah." Jenari icidahken Jesus tanNa ras awakNa man ajar-ajar e, e maka meriah kal ukur ajar-ajar ngidah Tuhan. Nina ka Jesus man ajar-ajar e, "Tetapkenlah ukurndu. Bagi Aku isuruh Bapa, bage me pe kam Kusuruh." Kenca bage, isimpulken Jesus kesahNa man ajar-ajar e, jenari nina, "Alokenlah Kesah Si Badia. Adi ialemindu dosa kalak, dosana enggo ialemi. Adi ipelepasndu dosana bas ia, dosana e enggo tetap bas ia." Sekalak i bas ajar-ajar si 12 e, gelarna si Tomas, igelari pe si Kembar. Sanga Jesus ncidahken diriNa man ajar-ajarNa, Tomas la ikut i je. E maka erberita ajar-ajar e man Tomas nina, "Kami enggo jumpa ras Tuhan." Ngaloi Tomas, "Adi la kin kuidah bekas paku i bas tanNa, janah adi la kin kutamaken jari-jaringku ku je, bage pe adi la kin kutamaken tanku ku awakNa, labo aku tek." Seminggu kenca ajar-ajar e pulung, pulung ka ia i bas inganna pulung e. Tomas pe ikut pulung. Pintu enggo ieruk, tapi bengket Jesus ku bas. Tedis Ia i lebe-lebe ajar-ajar e jenari nina, "Mejuah-juah." Jenari nina Jesus man Tomas, "Tamakenlah jari-jarindu ku jenda, janah nehenlah tanKu. Dadaken tanndu, tamaken ku awakKu. Ola nai la tek, tapi teklah." Ngaloi Tomas man Jesus, "O TuhanKu, o DibatangKu!" Nina Jesus man Tomas, "Ma perbahan idahndu Aku nge maka kam tek? Malem tuhu-tuhu ate kalak si tek man bangKu, aminna pe la Aku idahna." Tuhu melala denga tanda-tanda sengget ibahan Jesus i lebe-lebe ajar-ajarNa, si la isuratken i bas kitap enda. Kai si enggo isuratken i bas kitap enda, tujunna e me gelah kam tek man Jesus kap Anak Dibata. Ia kap Mesias si ipadanken Dibata, bage pe gelah arah kinitekenndu nggeluh kam i bas gelarNa. Malem kal ate kalak si megiken kata Tuhan, dingen mejingkat ndalankenca. Suanken min kataNdu e, o Tuhan, i bas pusuh kami. Nande bapa turang ras senina, 3 tahun dekahna rasul-rasul tading ras Jesus. Kidekah 3 tahun e, melala kap perbahanen si mejengang iban Jesus i adapen ajar-ajar e. Banci Ia melawes setan-setan, pepalem kalak si lanai mbera malem, bage ka pe erbahan si tuhu-tuhu mejengang, emkap pekeke kalak si enggo mate. Ngidah si e, kerina ajar-ajar e tek kerna Jesus pasti denggo jadi sekalak raja bagi raja i doni enda si banci melawes penjajah janah mereken kegeluhen si dame. Janah kerina ajar-ajar e banci si nemani ia i bas kinirajanna. Banci kataken, rasul-rasul e ngukuri kerna kinirajan doni. Tapi si e kerina bene kap. Perban Jesus itangkap kalak Jahudi janah ipersilangken. Kerina ajar-ajar marpar merap bagi anak manuk itadingken indungna. Mbiar kal kerina ajar-ajar ngidah si sangana jadi paksa e. Simon Petrus pe nundalken Jesus telu kali paksa si e. Piga-piga wari kenca Jesus mate i kayu persilang, lit erbegi Tomas kerna Jesus enggo keke i dur si mate nari. Tomas ngakap si enda kerina labo tuhu. Uga ka nge kalak mate banci nggeluh mulihi, atena i bas ukurna. E maka ikatakenna, "Labo aku tek adi lenga kin kucucukken jari-jariku ku bas lubang lambungna." Nande, bapa, turang ras senina. I bas era digital enda, kerina jelma mindo bukti kerna kai si nibahan. Lit istilahna e mekap kata berbasis data. E maka kerina si nikataken e harus nge buktina. Kata tanpa data adalah omong kosong. Tomas pe bagenda nge perukurenna. Ia mbaru denga kal ngidah Jesus isaritken, e maka la ia tek man ajar-ajar si deban. Tapi kenca idahna Jesus bengket ku rumah janah nuruh ia nucukken tanna ku lambung Jesus, tek kap ia kerna Jesus tuhu-tuhu nggeluh mulihi. E maka nina Jesus, "Ermeriah ukurlah kalak si tek aminna gia la idahna Aku." Kiniteken e mekap sada si la terkata-kataken. Bagi Tomas si ragu tek kerna kekeken Jesus, kita pe megati nge ngonce-once kinitekenta perban kegeluhen si nibaba. Maun-maun kesuliten ekonomi, pinakit, ras perbeben si la terelakken harus nge siadapi. I je maka kinitekenta iuji. Kita maun-maun nungkun pusuhta. Kai kin ertina erkiniteken? Sebab erkiniteken pe aku bagenda nge si jadi ateta. Kiniteken nandangi Dibata labo terjeng si banci ibuktiken arah tanda-tanda fisik saja. Kiniteken si narapken e maka kita erbahan sada dalan gelah kita erdeherna ras Dibata. Si endesken kerina dirinta man baNa, janah peratenNa min si jadi i bas kegeluhenta. Kinibayaken lenga bo pasti e sada pasu-pasu, sebab melala nge pinako ntah pe koruptor si bayak. Bage ka pe kebalikenna, si sakit ras mesera lenga bo tentu itundalken Dibata, sebab melala nge kalak si mesera ras sakit si rajin ku gereja, perpulungen, bage ka pe erbahan si mehuli. Sanga aku mesa arwah, i sada stasi, sekalak perbapan nuriken kerna kai kin kiniteken, nina man bangku, "Pastor, kiniteken enda bagi man sipa si melam kuakap," nina. Reh ningku ngaloi, "Uga maka bage nindu, Pa?" "Uelah, Pastor, sebab harus nge sipan lebe, nce inanami, e maka kataken man kalak uga nanamna," nina. Kita pe selaku kalak si erkiniteken harus nge ku gereja, si begiken Kata Dibata, si dalanken i bas kegeluhenta, si pegejapken ulih latih perbahanenta e, janah si beritaken man kalak kerna kai si nanami e. Nande bapa turang ras senina, mari sibegiken Kata Dibata e. Sipakeken i bas kegeluhenta ras sinanami uga nanamna, janah siberitaken uga nanamna erkiniteken e. Aminna gia kita la jumpa secara langsung ras Jesus, tapi kita pang ngataken bagi Tomas, "O Tuhanku, o Dibatangku, tek nge aku." Sebab nina Jesus pe, "Malem kal ate kalak si tek man bangKu, amin pe la Aku idahna."